Паян ҫӗршывра паллӑ кун, Ленинла комсомол пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче питех те тарӑн йӗр хӑварнӑ. Совет саманинче комсомол ретӗнче тӑни кашни ҫамрӑкшӑн пысӑк чыс шутланнӑ. Ҫавра ҫула эпир Чӑваш Енри хастар комсомольцсемпе аса илтӗмӗр. Совет саманинче ҫамрӑксен чи аслӑ пӗрлешӗвӗнче пӗр харӑсах 160 миллион ҫын таран тӑнӑ. Кирек епле пысӑк ӗҫре те комсомолецсем малти ретсенче пулнӑ. Паллах, коммунистсем хыҫҫӑн. Хӗрӳ ӗҫре те, хаяр ҫапӑҫу хирӗнче те. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче чӑваш комсомолӗ бронепоезд тӑшмана тӗп тума пулӑшнӑ. Совет тапхӑрӗнчи пысӑк стройкӑсенче ҫерем ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне комсомолецсен ушкӑнӗсем пур ҫӗрте те тӗслӗхпе паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Кулленхи пурнӑҫра та комсомолец ятне яман. Аса илмелӗх те, савӑнмалӑх та пур. Чунра чӑннипех те иртнӗ самантӑн хӗлхемӗсем ҫулӑмланаҫҫӗ паян. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑт ҫамрӑклӑх вӑхӑчӗ, маламӗтпе пурӑннӑ вӑхӑт. Вӑл вӑхӑтра пӗрлӗх питӗ пысӑкчӗ ӗнтӗ. 5000 ытла комсомолецчӗ пирӗн районта ун чухне. Паллах, вӗсемпе ӗҫлеме вӑл ӗнтӗ салтакран килнӗ хыҫҫӑн, Совет ҫарӗнчен таврӑннӑ хыҫҫӑн, аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пӗр хушӑ ялти клубра та ӗҫлесе пӑхрӑм. Питӗ активлӑ совхозӑн, спутник совхозӑн комсомол организацине ертсе пытӑм. Мӗн кӑна тумастӑмӑрччӗ эпир. Ҫавӑнтан ӗнтӗ ҫӳлелле те ҫӳлелле туртма тытӑнчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра вӗт-ха пусмапа хӑпарса пынӑ. Ертӳҫӗсем кӑна мар, ахаль комсомолецсем те ҫав самантсене паян ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене каласа кӑтартмалли те чылай вӗсен. Хастар ҫамрӑксен ретне тӑнинчен пуҫласа кашни кун тенӗ пекех тӗрлӗ пулӑмпа пуян пулнӑ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ. Комсомолецсем Чӑваш Ен кун-ҫулӗнче те паллӑ йӗр хӑварнӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленӗ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ, совет тапхӑрӗнче хута янӑ объектсенче пуринче те хастар яш-кӗрӗм тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ, паллах, пысӑк пулнӑ. Пирӗн вӑхӑтра ун чухне мӗнле вӗренте питӗ дисциплинӑранрах ачасем пулнӑ темелле пуль. Эпир хӑҫан-ха уже 80-алла ҫитетпӗр те пӗр ват ҫынсем те. Ун чухне пирӗншӗн ӗнтӗ вӑл питӗ ответственный япала пулнӑ. Мӗн каланӑ, ҫавна тунӑ, мӗн ӑҫта чупма каймалла, ӑҫта мӗн тума каймалла. Вот ҫавсене пурне те кирлӗ, кирлӗ. Эп халь шутлап кирлӗ тесе ҫамрӑксене тоже. Комсомол самая лайӑх организация, потому что пурте пӗрле яланах. Концертсем тӑваҫҫӗсем, тӑваҫҫӗ пӗрле пухӑнса ҫамрӑксемпе. Комсомол всегда был малта. Сирӗн шутпа паян комсомолсем кирлӗ вӗсем? Кирлӗ. Питӗ кирлӗ вӗсем, питӗ самый кирлӗ ҫамрӑк коллектив вӑл. Комсомольский вожак пулнӑ. Ӗлӗк комсомол чухне эпир ваттисемпе те пулӑшнӑ. Пӗтӗм субботниксенче, пӗтӗм таҫта та пулнӑ. Концерт ҫинче хамӑр выступать тунӑ, ваттисене савӑнтарнӑ. Комсомол, мӗнле каламалла, ҫамрӑксене пример кӑтартать. Ҫамрӑксен пӗрлӗхӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче совет самани СССР текен ҫӗршыв пекех саланса кайнӑ. Ленинла комсомол ретӗнче тӑнисем уйрӑмах яваплӑ вырӑнта ВЛКСМ ертӳлӗхӗнче пулнисем ун чухне те паян та ҫухалса кайман. Пӗр сӑмахпа, комсомол пурнӑҫӗ ӗҫ-хӗл вӑл питӗ пысӑк шкулччӗ. Вӑл ҫамрӑксен воспитанийӗн енӗ те, мӗн кӑна хӑйне евӗрлӗн. Вот комсомола кӗрес тесе ҫын вӗт-ха октябрьранах хатӗрленӗ, мӗн пӗчӗкрен хатӗрленӗ, пӗрремӗш классенчен пуҫласа вот комсомол вӑхӑтне ҫитнӗ ҫын вӑл пур енлӗ те пулмалла, лайӑх вӗренмелле, ӗҫсемпе палӑрмалла, ун хӑйне тыткаласси те йӗркеллӗ пулмалла. Иртнӗ саманана тӗпчекенсем комсомол юхӑмне политикӑпа совет саманинчи идеологипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Анчах миллионшар ҫамрӑк кун-ҫулӗнче вӑл ӗмӗрлӗхех туслӑх, шанчӑклӑх, юрату палли пулса юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Раевская, Игорь Зверев.